Boi, amangboru. Nunga be, tulang. Pinuji ma Tuhanta ganup ari ganup tingki di pardalan ni ngolunta. Di hamuna raja ni pamoruon nami marga Silalahi. Dison ro do hami hulahulamuna marga Simamora, marhitehite di ulaonta di bagasan sadari on, naung manjalo pamasumasuon pardongansaripeon anakmuna naung gabe hela nami, borumuna naung gabe, boru nami naung gabe parumaenmuna, sian bagas joro ni Amanta na martua Debata. Di siala ni i di hamuna saluhutna raja ni amangboru nami, dison adong do huboan hami dengke sahat, dengke simudurudur, dengke tio. Asi ma roha ni Amanta na martua Debata, disahathon ma tutu angka pasupasuna di hamuna saluhutna pamoruon nami marga Silalahi. Amangboru, namboru, molo tung songon on pe na boi tarpasahat hami dengke di partingkian on, asa las ma roha ni daging, las roha ni tondimuna manjalo. Asa dohonon nami ma tutu songon hata ni na matua i: Sititi ma sigompa, tu golanggolang ma tutu pangarahutna. Otik so sadia na boi tarpatupa hami amangboru, Amanta Debata ma di angka na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Jalan, jalan. Langsung ma tu penganten.